Сара сажәа, сара сажәа, сара сажәа, сара сажәа. Уа ҽаанбзиала шәнеиааит, уахатәи ҳгәалаҟазаара ҳацыҩеизшо зегьы. Хәылбзиақәа, бзиала шәаабеит ҳәа шәаҳҳәоит ҳахәылԥаз ахь имҩахыҵыз, иара убас телеекранла иҳацу зегьы. Ашықәс ҿыц ааира маҷӡак ауп иагу. Убри аҟнытә Аԥсуа радио иалшоит шәгәалаҟазаара ашьҭыхра уахатәи аконцерт иалагӡаны. Сынтәа Аԥсуа радио имҩаԥнагоит аихшьаалатә концерт «Сара сашәа». Агәалаҟазаара бзиа, аемоциа ҳаракқәа ҳазрыҭароу аҭыԥҳа ԥшӡа уаха ҳахәаԥшыҩцәа? Ҳәарада, Адгәыр, ак ҳагхаргьы уи хадырҭәаап ҳара ҳартистцәа. Ус шыҟало агәра шәсыргоит. Исымҳәаргьы ҟалоит, дыжәдыруеит, аха исҳәааит. Ҳамида Иакубоглы! Исҳәаргьы исымҳәаргьы зегь акоуп, уздыруада, аха исҳәазааит, Адгәыр Гәынба. Ҭабуп, ибҳәазааит нас. Уахатәи Аԥсуа радио имҩаԥнаго аихшьаалатә концерт «Сара сашәа» далахәуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ох, сашьаҳаит, аха сышԥашьаҳаи? Бымышьаҳакәа, ԥсыуанӡа инаӡоу ацгәқәа ԥшәышәымҵан ҳәа басымҳәахьеи? Уи акәӡам сызҿу, улаԥш. Слакҭа џьбароуп ҳәа аӡәы исеимҳәацызт, насгьы сылаԥш цәгьоуп ҳәа ибҳәақәо закәи? Иџьбароуп, амала уаха алакҭа хаа аҭахуп ҳара ҳконцерт. Уи ахаара агӡам, Саида Габниаԥҳа ллакҭа хаа ари аконцерт иагхаргьы ҟалаӡомызт, убри аҟнытәи дааҳаԥхьоит уахатәи ҳконцерт ашҟа. Шәылԥыл, Саида Габниаԥҳа! Саида Габниаԥҳа иналыгӡахьоу ашәақәа реиҳарак лара дравторуп. Лашәақәа еидызкыло раԥхьатәи лсолотә альбом ҭлыжьит 2013 шықәсазы. Амузыкатә ҵараиурҭа ахор адирижиорс аус луеит, иааиуа ашықәсазы лгәы иҭоуп аҩбатәи альбом аҭыжьреи агитара арҳәашьа аҵареи. Иалыршахару, иҭынчхарушь са сгәы, ахаан избару? Иалыршахару, исҳәо уаҳаны, ахаан иҟалару? Исҳәо уара узыҳәан имцуп, са сажәа уара узыҳәан ишҳамоуп. Избан, избан, абар уажәы уа усышьҭан, хара узцома? Абар уажәы уа усышьҭан, хара узцома? Саҭамыз шьҭа, исыдыскылаӡом уи уара уахь Иҭабуп, Саида, мыццакын уажәы араҟа бызиааиз аҳамҭа банашьахоит. Уи азы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны акурорти атуризми рҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы ихаҭыԥуаҩ Асҭамыр Ахба. Ҳнапы лзеинаҳҟьап Саида дызиааиз аҳамҭа азыҳәан, анаҩсангьы ақәҿиарақәа лзеиӷьаҳшьап лашәаҳәаратә ҟазараҟны. Хәлыбзиа еизаз ажәлар, Аԥсны Ахада, абри еиԥш иҟоу иахьатәи ахәылԥазқәа рацәахар Аԥсны азыҳәан даара аҿиара дууп ҳәа иаҳԥхьаӡоит. Ари апроект еиҿызкааз раԥхьаӡа иргыланы, са сганахьлагьы, иахьа аус ахызуагьы, аҿар аус зуа еиҳабгьы ҳазегьы ирыдаҳныҳәалар ҳҭахуп. Ари апроект есышықәса ас имҩаԥаҳгар, Аԥсны ақалақьқәа ихаҵанаку, ари аԥшьаҩцәа анаҳзаауа, рхыԥхьаӡара анырацәоу, иҵегь абас аԥсуа шәақәа аҳәар, ҳара ҳҳәынҭқарра иаҭаауа, даҽа ҳәынҭқаррак ишаҭааз рдырратә иҟалоит. Сара гәык-ԥсыкала исыдыскылт ари аҩыза апроект, иахьа ааԥхьара анҳарҭа, аҳамҭагьы абра нас иҳалшаз ахәыҷы ала ҳаргьы ҳамҭак ҟаҳҵеит. Уи аҳамҭа зыдҳәалоу иоуп. Ишыжәдыруа еиԥш, нас Аԥсны иҟоуп аԥсшьарҭа ҩнқәа, урҭ ирымоуп абри аспа услугақәа рҳәоит, асанатор-курортқәа иаҵанакуа аганахьла, абри еиԥш иҟоу артистцәа иахьа аҿар егьырҭ ақалақьқәа рҿы ицаны ашәа рҳәар ҳҭахуп. Хәылбыҽхак бгәы ианаҭаху, Гагра араион, абас ашәа ԥшӡаны ихааны ибҳәар, убрагьы уи аамышьҭахь быԥсы ахыбшьуа џьара бнеины абри аҩыза асертификат иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра аԥсшьарҭақәеи аныҟәаҩрақәа рзы аминистрра ибананашьоит. Егьыс еижәыз ажәлар, ҽаанбзиала шәнеиаат, абас ашәаҳәара акәашара ахоуа аҭыԥқәа рҿы есынгьы шәеиқәшәо Анцәа иҟаиҵаат, Анцәа абзиара шәақәиршәа. Ҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит, зеиԥш ыҟам аҳамҭа. Апроект «Сара сашәа» алахәылацәа зегьы, иара убас аиааира згаз, ирыдысныҳәалар сҭахуп иахьатәи амш. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп апроект аиҿкааҩцәа, иара убас уи адгылаҩцәа. Аԥсны жәлар зегьы иааиуа 2017 шықәса шәыдысныҳәалоит. Ииасыз ашықәс аасҭа ҳазҭалаз ашықәс иаҳа еиӷьхеит ҳәа шәҳәо убас Анцәа иҟаиҵааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Инаҳагӡоит ҳапрограмма. Уара, Адгәыр, уахак схашҭызшәа сгәы иабоит, исмааноу сзеилкаауам. Бара бхәыҷшәа агәхашҭра бымоума, исзеилымкааит. Аконцерт алагаанӡа аҟәафон аасырзасыр акәым, зынӡа схы инҭакәшша ицеит. Бара ус шбыхьуа сырдыруазаарын, аекран ахь бааԥши. Аҟәафон ҿаҿаӡа иануп уи иаанаго. Уахатәи ҳныҳәатә концерт иахәаԥшуеит даргьы. Акыр рабҳәарц бҭахызар, ателефон асра аҭахӡам, абраантәи ҳәа капеиқәакгьы бхабыршәлап. Аквафон анапхгара, аусзуҩцәа, ҽаанбзиала шәнеиааит, иҭабуп иаҳзыҟашәҵо адгыларазы. Ҳнапы рзеинаҳҟьап. Убасгьы, уахатәи ҳконцерт амҩаԥгара афинанслара адгылара ҳарҭеит Аҟәа ақалақь администрациа, ахәаахәҭратә ааглыхратә палата, акоммерциатә банк Гарант банк, аргыларатә еилахәыра Кровля Плюс. Иашоуп, аҩызцәа, сынтәа хышықәсоуп раԥхьатәи аԥсуа радио амузыкатә проект «Сара сашәа» иахаҵгылоуижьҭеи. Аимадара Аҟәафон даҽазныкгьы иҭабуп ҳәа раҳҳәоит. Напы рзеинаҳҟьахап даҽазнык. Дымцабызха дԥеиԥеиуа арԥыск ҭыԥҳак лзы дбылуеит, аха лара аҵаа даҩызоуп, ахаҳә еиԥш дыхьшәашәаӡа дышьҭоуп. Шаҟа ирацәоузеи уара ухәыцрақәа, Адгәыр, иухьи? Сароу? Сара уи азы аџьабаа схы иасырбом. Сызҿу ашәаҳәаҩ Валера Зыхәба иоуп. Анс иҳәеит, ас иҳәеит, уи аҭыԥҳа уаҳа деизмырччеит, деизмырԥхеит. Нас ҽазнык ашәа лзиҳәааит, издыруада лгәаҵаҟынӡа инаӡар. Иҳәааит, мап зҳәада, Аԥсуа радио уи азы алшара инаҭоит. Валера Зыхәба! Ашәаҳәаҩ Валери Зыхәба ҩышықәсоуп амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» аҳамҭа ҷыда даԥсахуеижьҭеи. 2016 шықәсазы иҿыцны инаигӡаз ашәа «Ибдыруаз» абонентцәа аиааира азааргеит. Уи ашьҭахь иҭыҵит иҿыцу иашәақәа ҩба. Аҵара иҵоит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аестрадатә ҟәшаҿы. Дрылахәхахьеит Аԥсны анҭыҵ имҩаԥысхьоу жәларбжьаратәи ашәаҳәаратә конкурсқәа. Иҭабуп, Валера. Уажәы, Валера, уара аҳамҭа ҷыда уанашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит амодельиер Мрамза Марыхәба. Убасгьы, асценахь ааԥхьара раҳҭоит ашәа «Ибдыруаз» ажәақәеи амузыкеи равторцәа Фатима Ламиаԥҳаи Асҭамыр Џьапуеи. Фатима Ламиаԥҳа даабаӡом, уи илоуз аҳамҭа лиҭап ҳәа агәаанагара ҳамоуп, аҩыза ҷкәын. Аԥсуа ашәа бзиа избо зегьы. Ара адҵас исымоуп адиплом, Валера, уара иуанашьарц, ааԥхьара сырҭеит. Саргьы са сҟынтә аҳамҭа усҭоит, иугәаԥхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Насгьы зегь жәак сҳәар сҭахын, ари аҩыза аҭагылазаашьа схы иархәаны, иҭабуп иласҳәар сҭахуп Сусана Сацԥҳа, илыдгыло зегьы ақәҿиарақәа лзеиӷьасшьоит. Ажәакала, имыӡааит аԥсуа ажәа, аԥсуа ашәа, имыӡааит аԥсуара. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Аԥсны жәлар, ашықәс ҿыц ҳазҭало. Раԥхьаӡа инаргыланы ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч. Шәгәаҭа-шәгәы шәаԥхьаҟа ишәԥылааит. Анаҩс иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп ас еиԥш ашәа сзызҩыз. Ажәақәа Фатима Ломиа, амузыка Асҭамыр Ҷопуа. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Ҽаанбзиала шәнеиааит, ишәыдысныҳәалоит ари ашықәс ҿыц. Адгәыр, суазҵаар сҭахын, ииашоума иҟоу агәаанагара, абзиабара зықәрахь инеиҳәо дарҷкәынуеит, мамзаргьы ишықәсқәа ааиаанӡа даражәуеит ҳәа ирҳәо? Оо, Ҳамида, уаха даараӡа иҵаулоу наукак аҭҵаара бҽазыбкит, акы иазҳәамкәа сыҟам убри. Акы иазҳәамкәа исҳәарымызт. Асценахь дааҳаԥхьоит еснагь иқәыԥшу Омар Сангәлиа. Уи акәзаап иҟала. Омар Сангәлиа асценаҟны! Абзиабара иажәуа дыҷкәынуеит. Иҷкәыноугьы даражәыргьы ҟалоит. Абзиабара аҵлагьы ҟәынлоит, иӡырҩны иканажьуеит. Абзиабара алымгьы арҵәыуеит. Шәгәы шәнамырхьааит абзиабара, адунеиаҿ шәыҟанаҵ, ишәмоуааит агәынамӡара, убри амца шәыланаҵ. Шәгәы шәнамырхьааит абзиабара, адунеиаҿ шәыҟанаҵ, ишәмоуааит агәынамӡара, убри амца шәыланаҵ. Смаӡааит саргьы гәык-ԥсыкала. Убри ишәасҳәо, нас ишәыдышәкыл. Абзиабара иаҵоу рацәоуп, бзиа ижәбо данышәԥыла, даушәмышьҭын, уаҟа дгәыдышәкыл. Шәгәы шәнамырхьааит абзиабара, адунеиаҿ шәыҟанаҵ, ишәмоуааит агәынамӡара, убри амца шәыланаҵ. Шәгәы шәнамырхьааит абзиабара, адунеиаҿ шәыҟанаҵ, ишәмоуааит агәынамӡара, убри амца шәыланаҵ. Омар Сангәлиа, уахатәи ҳныҳәатә концерт асас, иҭабуп ҳәа иаҳҳәоит. сҩызцәа рыдагьы, аԥсуа жәлар зегьы ақәҿиарақәа рзеиӷьасшьар сҭахуп иахьатәи ҳаԥсҭазаараҿы. Абри ашықәс иҳаҩсыз ҳаҩсит, шааҳабзиахаз иҳаҳәо убас анцәа иҟаиҵа. Иахьатәи аԥсуа ҳара ҳрадио ҳапроект аҟны игоу ашәақәа рзыҳәан саргьы схы аласырхәит ҳәа сааит абра. Даара сгәы иаахәоит абри апроект. Сгәы иаанагоит, аԥсуа иҟазараҿы, аԥсуа икультураҿы, иԥсҭазаараҿы, аԥсуа эстрадатә музыка аганахьала даара ихәарҭоуп абри апроект. Иҵегь ирацәаӡаны абас иҟақәоу анҵамҭақәа Анцәа ҳаиҭалааит. Исгәаԥхоит уҟазшьа, алым еиԥш уара уанықәԥо. Уара уҩыза аҩыза сара еснагь дысҭахын, Адгәыр. Бара бзацәажәода? Сара адырраҭара аспорт адунеи мҩаԥызгоит аҟароуп. Алымқәа срықәԥо ҳаӷоу ибааит. Ашәоуп ари зхысҳәаауа, уаргьы усцәыблаҟьеит, Адгәыр. Ашәа ажәақәеи раԥхьатәи амузыкеи иҩит Аркади Кархалаа. Аркади аибашьра ашьҭахь иуалԥшьақәа рынагӡара аангал дҭахеит, аха иашәа ҳзынхеит иахьа. Уи ҳзынаигӡоит. Нарсоу Абыхәба! Занааҭла ишәаҳәаҩым, аха аԥсабара абжьы зханаҵаз Нарсоу Абыхәба раԥхьаӡа акәны амузыкатә ԥсҭазаарахь ишьаҿа еихигеит Аԥсны Стар аҩбатәи сезон иалахәхарала. Анаҩсан иара амузыкатә проект Ҳара ҳаруаа реиҳабы имҩаԥнагахьоу аҩбатәи ахԥатәи асезонқәа рҿы қәҿиарала ашәақәа наигӡеит. Сара сашәаҿы абонентцәа аиааира азааргеит иашәа Уааи ҳаидтәалап, сашьа. Уааи ҳаидтәалап, сашьа, аамҭа ҳамоуп минуҭқәак. Аибашьра аԥхьа ҳаицахап, ицәыргоу қьасаҭ аҭын. Исгәаԥхоит уҟазшьа, алым еиԥш уанықәԥо. Уара уҩыза аҩыза сара еснагь дысҭахын. Иԥшуп ҳара ҳҩызцәа, избоит рхы-ргәы зегь раԥысуа. Ицәоуп дара рзыҳәан акамҩа багәаран изҭаз. Идыруашәагьы ихьша, аха уажәы-уажәы дхысуеит. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ианҳарҭо адҵа. Знык аҭак иаҳамҭыц, аха хәымга иумҭан хҩаха. Саргьы амца иркыуеит, сышьҭыроуп зҵысыз ахышь. Уи уашьҭан иҳахьӡап, ҭаҭын цәырга ҳаицахап. Аамҭа ҳамам усҟак, уласы саргьы абжа сызныжь. Иԥшуп ҳара ҳҩызцәа, избоит рхы-ргәы зегь раԥысуа. Ицәоуп дара рзыҳәан акамҩа багәаран изҭаз. Идыруашәа ихьшәак, аха уажәы-уажәы дхысуеит. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ианҳарҭо адҵа. Ҩ-ԥсҭазаарак ҳамам, уаҩ дыҟам ҩ-хыкгьы зхагылоу. Ишҳалшоз ҳаԥсадгьыл иазеиӷьыз аусқәа ҳаҿын. Аҳа, нас ԥхьаҟа иҵәаҵәауа хызаҵәқәа сԥылоит. Сеиқәымхарц ҳаҭгәын аҿы инықәҵа сызмыхаз аҭәын. Иԥшуп ҳара ҳҩызцәа, избоит рхы-ргәы зегь раԥысуа. Ицәоуп дара рзыҳәан акамҩа багәаран изҭаз. Идыруашәа ихьшәак, аха уажәы-уажәы дхысуеит. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ианҳарҭо адҵа. Ҳара ҳазыԥшым иԥхьаҟа ианҳарҭо адҵа. Ҭабуп, Нарсоу, уара иахьа раԥхьаӡа акәны апроект «Сара сашәа» аҳамҭа уанашьахоит, иудаҳныҳәалоит. Иҭабуп идуӡӡаны, ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Адныҳәаларазы, насгьы анашьаразы асценахь дхаларц ҳлыҳәоит Аԥсны афырхаҵа, Аԥсуа телерадиолахәыра адиректор хада Ҭали Џьапуаԥҳа. Убасгьы ашәа амузыка еиҭазырҿыцыз Анри Гәымба адиплом ианашьаразы дырҩегьых дааҳаԥхьоит асценахь. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу Жәлар Реизара аиҳабы, уаха ара еизаз зегьы, ҽаанбзиала шәнеиааит ҳәа шәасҳәоит зегь раԥхьа иргылан. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзыҳәан уаҩ деигәырӷьартә еиԥш аҿиара аиуит аԥсуа ашәа, иаҵагылеит ирацәаҩны аҿар. Ишәыдысныҳәалоит иахьатәи амш, шәара шәеидызкыло, шәеизызго Аԥсуа радиогьы иадысныҳәалоит ари амш. Ақәҿиара дуқәа Анцәа ишәиҭааит аԥхьаҟагьы. Аԥсны азыҳәан, ҳажәа азын, ҳашәа азын, зегь рыла ақәҿиара шәыман, зегь ҳшәықәгәырӷьо Анцәа шәҟаиҵааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҭабуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы, ишәзеиӷьасшьоит аманшәалара, ақәҿиарақәа, шәнапы злаку аусқәа зегьы бзианы имҩасааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Са сзы улаша, сыеҵәа ԥшӡа. Избан иара Адгәыр ухьӡ зху аеҵәақәа ажәҩан икыдлама? Иамоузеи икыдлар? Иаразнак баасыҵашьыцхт, ибҭахызар апланета бара быхьӡ ахысҵоит. Иара убас бара бзыҳәангьы амза лашаратәы хыхь иҟоу срыҳәоит. Адгәыр, ас еиԥш анашанатә мчы умоуижьҭеи акрааҵуоу? Исыздырӡомызт сара. Иахьа уажәраанӡа иӡо сааиуан, аха иахьа иаатит уи. Аа, ҳара ҳаԥхьа шәымчыдахозаап шәара. Усума? Усоуп, аиеи, ибзиоуп нас. Асцена аҿаԥхьа имчыдам ашәаҳәаҩ Саида Агрԥҳа, уажәы шәылԥыл! Саида Агрԥҳа қәрала дмаҷуп, аха лырҿиаратә биографиа ҭбаауп. 13 шықәса ракәын илхыҵуаз аицлабра аҿар рыбжьаҿы аҩбатәи аҭыԥ анаанылкылаз. Аԥхьахәқәа дырриааихьеит Ҭырқәтәыла, Франциа, Германиа. Нхыҵ Кавказ ахьтәы микрофон даԥсахахьеит. Аҵара лҵоит Москва ҳаамҭазтәи аҟазара аинститут аҿы. Алашьцараҿ ажәҩан ацаҟа избоит, хыхьынтә икаԥхо сыхьӡ ҳәо, хара сызго, еиҳа иблахкыго иԥшӡо са исымбац. Уажәшьҭа исҭахуп ласыҳәашәарц, са сзы улаша, сеиҵәа ԥшӡа. Иҭабуп, Саида. Уажәы Аԥсуа радио аҳамҭа хадеи адипломқәеи ранашьаразы дҳазхаларц иҳәоит амобилтә еимадара Аҟәафон асоциалтә проектқәа рзы аменеџьер Асҭан Барцыц. Иара убас асценахь дааирц ҳиҳәоит шықәсык иалагӡаны изныкымкәа аҳаҭыртә бӷьыцқәа занашьахьахьоу, ҭоԥк аҟара уажәшьҭа еизызгахьоу ашәақәа раԥҵаҩы, амузыкант Анри Гәымба. Шаҟа ибзиоузеи амала аҳамҭақәа анурҭо, насгьы абас еиԥш иҟоу ашәҭ ԥшӡа. Шьҭахьтәи умган илуҭаз. Хәлыбзиақәа, аилахәыла Аҟәафон аҟнытә иахьатәи ахәылԥаз ахԥатәи аихшьалатә концерт апроект «Сара сашәа» алахәылаҩцәа зегьы ишәыдаҳныҳәалоит. Хаҭала ибыдаҳныҳәалоит, Саида. Насгьы ишәыдаҳныҳәалоит иахьа еизаз зегьы, ҳаҭыр зқәу асасцәа. Апроект «Сара сашәа» хышықәса ахыҵуеит, убри аамҭа иналагӡаны иара иаԥшааит ахатәы аудиториа гәахәарыла изыдызкылаз абарҭ ашәақәа, абарҭ ашәаҳәаҩцәа, апроект ахаҭа. Ҭабуп ҳәа лаҳәарц ҳҭахуп Сусана Сацԥҳа, сыбжьы шәаҳауазар, ҳара ҳгәыӷуеит ҳаԥыхьагьы ҳара ҳусура иацаҳҵарц, иагьсарҳарц, избанзар, даараӡа ҳаигәырӷьоит аԥсуа бызшәеи аԥсуа ашәақәеи зырҿиауа апроектқәа ҳахьадгыло. Ҽаанбзиала зегь Анцәа шәнаишьҭааит, иааиуа ашықәс ишәзаанагааит агәырӷьара мацара. Иҭабуп даараӡа, аимадара шәмырӡын. Ишәыдысныҳәалоит абри иааиуа ашықәс ҿыц. Ишәзеиӷьасшьоит агәамчи агәабзиареи. Ҽаанбзиала. Аԥсны жәлар, Аԥсны иқәынхо зегьы ишәыдысныҳәалоит иааиуа ашықәс ҿыц. Аччареи, агәырӷьареи, ашәаҳәареи ацзааит абри иаҳзааиуа ашықәс, ахьааи агәалақәа иҳамаз зегьы наҟ инхааит. Ҽаанбзиала. Исаҳахьоу жәдыруама, шәаргьы ижәдыруазар акәхап, абри уахынла аеҵәақәа еиҳарак иахьыкәеицеиуа, иахьылашо Аҷандара ауп рҳәоит. Адгәыр, уара уаҷандаратәими, ус иҟаҵәҟьоума иара? Астрономцәа убра азҵаа. Уи иалкааны қыҭак аҿы мацара ауп ҳәа сыздыруам, аха сасык дузаараны даныҟоу аеҵәақәа ушҭа кәеицеиуа иҭадырлашаауеит. Нас уахатәи ҳныҳәаҿы аеҵәақәа кәеицеиуашәа угәы иаанамгаӡо, ус иҟаӡами? Ушьҭаҵәҟьа бажәа ахьыхцо здырзар ҟалап, избанзар аԥсуа естрадаҿы ибзианы еицаҳдыруа ашәа назыгӡо Мадина Кәарацхелиаԥҳа лоуп, уи ашәа иахьӡуп «Аеҵәақәа». Нас ҳлыԥхьап асценахь Мадина Кәарацхелиаԥҳа. Шәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Ари апроект даараӡа ихазыноуп, цәгьала сгәы иаахәеит сахалахәхаз. Ҽанбзиала, шьҭа. Быбла саркьақәа срылоуп, быбла сызгәакьоуп сара, урҭ рылоуп, ба былоуп, са сылоуп, ишызбо сдунеи сызхара. Ари ашәа уи анагӡаҩцәа руаӡәк адунеи изхара абаха дахьымӡеит, уи ашәа асценаҿ аҳәара дшахьымӡаз еиԥш. Ашықәс ҿыц азы ҳныҳәоит хәылԥазы ирхәшьӡеит ҳәа ҳаззыԥшыз, аха ҳаанзыжьыз Аԥсны зҽаԥсазтәыз артист Џьансыхә Чамагәуа ҿыцны иҭаҩыз иашәа апроект аҿы абонентцәа аиааира азааргеит. Минуҭктәи аҿымҭрала даҳгәалаҳаршәап ҳашәаҳәаҩ. Ашәаҳәаҩ Ҭемур Ҭаниа жәларбжьаратәи аконкурсқәа жәпакы дрылахәхахьеит. Изныкымкәан Аԥсныҟа иааигахьеит агран-приқәа. «Ҳаиԥылоит, ҳаиԥырҵуеит ашьшьыҳәа» захьӡу ашәа ицназыгӡоз Аԥсни Башкириеи зҽаԥсазтәыз артист Џьансыхә Чамагәуа Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аестрадатә ҟәша анапхгара аиҭон. Идунеи иԥсахит 2016 шықәса апрель 10 рзы. Ҳаиԥылоит, ҳаиԥырҵуеит ашьшьыҳәа, ҳаиԥырҵыр рҭахызаргь ҳақәа. Нас ҟармацысуп быбжьы ха, нас иԥсыршьагоуп ақәа. Нас ҟармацысуп быбжьы ха, нас иԥсыршьагоуп ақәа. Быбла саркьақәа срылоуп, быбла сызгәакьоуп сара. Урҭ рылоуп, ба былоуп, са сылоуп, ишызбо сдунеи сызхара. Ҳаиԥылоит, ҳаиԥырҵуеит ашьшьыҳәа, амҩаҿ ихәмарит аԥша. Иҟаз наӡаӡа быбжьы ха, гәаҵаҿ исуаз есымша. Иҟаз наӡаӡа быбжьы ха, ҳгәаҵаҿ исуаз есымша. Быбла саркьақәа срылоуп, быбла сызгәакьоуп сара. Урҭ рылоуп, ба былоуп, са сылоуп, ишызбо сдунеи сызхара. Быбла саркьақәа срылоуп, быбла сызгәакьоуп сара. Урҭ рылоуп, ба былоуп, са сылоуп, ишызбо сдунеи сызхара. Быбла саркьақәа срылоуп, быбла сызгәакьоуп сара. Урҭ рылоуп, ба былоуп, са сылоуп, ишызбо сдунеи сызхара. Урҭ рылоуп, ба былоуп, са сылоуп, ишызбо сдунеи сызхара. Ишызбо сдунеи сызхара. Аԥсуа радио аҳамҭа хадеи адипломқәеи ранашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит атәыла ахада иабжьгаҩ Владимир Занҭариа. Убасгьы асценахь дҳаларц ҳрыҳәоит, ашәа ҳаиԥырҵуеит, ҳаиԥылоит ашьшьыҳәа ажәақәа равтор Терент Ҷани, Џьансыхә Чамагәуа иԥҳа Лаура Чамагәуаԥҳаи. Анаҩсан, ҷыдала уахатәи ҳныҳәатә хәылԥазы алахәхаразы Ҟабарда-Балкариантәи иааз ашәаҳәаҩ, амузыкаԥҵаҩы Аслан Мамиев. Хәылбзиақәа, акыр иаԥсоу аԥсуашәа абзиабаҩцәа. Аиашазы, абри аконкурс шьҭа атрадициатә ҟазшьа шьҭнакааит. Иазҿлымҳау рацәаҩуп Аԥсуа радио иаԥшьнагаз ари аконкурс, иаҳа-иаҳа илахҿыххоит, аколорит аҽарҭбаауеит иара арепертуар. Гәык-ԥсыкала ишәыдысныҳәалоит абас еиҿкааны, иԥшӡаны иахьымҩаԥыжәго ари аконкурс. Иара убас абра иазгәасҭарц сҭахуп, абри иаҳгәалаҳаршәоз, аекран аҟынтә зхаҿсахьа аабоз Џьансыхә Чамагәуа, ари ҳаамҭазтәи аԥсуа музыка, ҳаамҭазтәи аԥсуа естрада аԥсы ахазҵоз, иара аестрада азыҳәан, амузыка азыҳәан анцәа иишаз баҩхатәрала абас аӡә иакәны дыӷәӷәаны дҳалагылан, аха дықәрахьымӡан абас днаскьеит. Аха ашәа ԥсра шақәым еиԥш, иаргьы ԥсра иқәцам ахаан азыҳәан. Иҭабуп дызгәалазыршәо. Спасибо вам, дорогой наш друг, коллега, что вы всё время помните о нём, об этом человеке незаурядных творческих способностей и посвящаете ему свои песни, своё творчество. Пусть вам сопутствует большая удача на пути творческих исканий. Анцәа уиныҳәааит, иҭабуп, ҳашьа уоуп, уахьынтәааз иҭабуп ҳәа уаҳҳәоит. Ажәлар, сшәыкәыхшоуп уаха абраҟа еизаз. Ажәа рацәаны исҳәаӡом, исҳәо акы заҵәык ауп. Ҽаанбзиала шәнеилааит зегьы, абраҟа итәоугьы, Аԥсны ахьынӡанаӡааӡо зегьы. Ҳаԥхьаҟа иаауа ашықәс азыҳәа аҳәатә хаҵара ҳаманы, ҳаишьцәаны, ҳнапы еибаркны, ашьыцра наҟ инкажьны, Аԥсны аԥхьатәи аԥеиԥш ада даҽак хьаас иҳамамкәа Анцәа ҳҟаиҵаат, ҽаанбзиала шәнеилааит, шәгәырӷьо шәаԥылааит, шәманшәалахааит, ахшара рацәа ҟало, ибзиан иааӡаны ишәылоу убыс Анцәа иҟаиҵаат. Ҽаанбзиала шәнеилааит, иҭабуп. Добрый вечер всем. Мне очень приятно, что вот сегодня в этот прекрасный вечер песня, когда-то написанная мною по просьбе моего названного брата Джансуха и Тимура, моего брата, сегодня была представлена вашему вниманию. Вот я что хочу сказать. Когда-то, 23 года назад, кабардинцы и абхазы стояли и защищали жизнь от смерти. Сегодня кабардинцы и абхазы сочинили вместе песню. Дай Бог, чтобы в следующий раз мы бы объединялись бы только во благо и для красоты. Спасибо. Спасибо. Анашьарахь шәисыр ҟалоит, Лаура, жәақәак бҳәар бҭахызар? Хәлыбзиақәа, иҭабуп ҳәа шәасҳәарц сҭахуп. Саб дахьышәгәалашәо, иашәақәа бзиа ибаны, ахәшьара бзиа иахьашәҭаз, иҵегь иҭабуп ҳәа расҳәарц сҭахуп абри апроект еиҿызкааз агәыԥ. Ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Абри ашәа ԥшӡа аԥызҵаз зегьы ҽаанбзиала шәнеиааит. Иҭабуп даараӡа. Шәҭыԥқәа аанышәкыла. Сара гәык-ԥсыкала ахьа ашәа ҿыц зҩызгьы, ашәа ҿыц зҳәазгьы, ажәлар уаха абри афилармониаҿ еизогьы, гәык-ԥсыкала иҭабуп ҳәа расҳәоит, абас иԥшӡоу, ихазыноу, ҳдоуҳатә культура ԥхьаҟа изго ахәылԥаз ахьеиҿыркааз азыҳәан. Ҳажәлар ҽаанбзиала инеиаат, агәалаҟара роуаат, ахақәиҭра ирымоу аныҟәгашьа ԥхьаҟагашьа иақәшәааит. Ҽаанбзиала шәнеиааит ҳазҭало ашықәс ҿыц, агәабзиара ацны, агәамч ацны, шәгәы иааҭашәкуа рызегьы аманшәалара ацны Анцәа иҟаиҵааит. Бара сбыцуп, хәыцрак сыман, уи хьанҭоуп, еидароуп, ҳәа абас ашәак рҳәалоит. Иуҳәақәо закә иатәқәоу? Ус, ашәаҳәагь сызҳәом, аха ашәак сҳәап аасгәахәын, зегьы акы ахырҳәо, зегьы ак сҳәап сымҳәеи. Актәи аканал апроект Голос ахь аԥхьара урҭап ҳәа угәахәуама, сурыччо? Уи маҳаӡыци уеизгьы Аҷандара уаанӡа ҳзынаӡаз? Ҳа зегьы Аԥсны зегьы ҳшеигәырӷьоз сгәаламшәаӡои, ҳага уа инықәгылоз? Аи, ибзиоуп, ибзиоуп, нас абыржәы иулшару аӡәы абра асценаҿы ашәа иҳәар? Бара бзыҳәан исылымшо арбан сылшара? Уажәыҵәҟьа асценахь дааҳаԥхьоит ҳашәаҳәаҩ Ҭемыр Ҳагба! Аџьазтә шәаҳәаҩы Ҭемур Ҳагба аҟазаратә ԥсҭазаара дахнахит дышқәыԥшӡаз. 2017 шықәсазы Москва ҳаамҭазтәи аҟазаратә институт далгоит. Сынтәатәи ашықәс ҩ-хҭыҵк бзиак рзаанагеит аишьцәа Ҭемыри Дениси Ҳагаа, иалахәын апроект Голос. Аԥсуаа, ҽаанбзиала шәнеиааит, ҽаанԥшӡала шәнеиааит. Ишәзеиӷьасшьоит агәамч, агәабзиара, аманшәалара. Иҭабуп идуӡӡаны, ҳашәа ҳхалҵәхаз даара ҳаигәырӷьеит. Аԥсуа радио иҭабуп идуӡӡаны, хаҭала ишәасҳәоит, шәусқәа маншәалахааит ашықәс ҿыц азыҳәан. Абзиарақәа шәыдкылазааит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҭемыр Ҳагба уахатәи ҳконцерт далахәхаратәы аҭагылазаашьа имоуит, убри аҟынтәи авидеонҵамҭа ҳзааишьҭит иахьатәи агаджетқәа ихы иархәаны. Аха, уажәы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсуа драма театр арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа. Убасгьы уахатәи ҳахәылԥаз адипломқәа зегьы азымгар зымуа Анри Гәымба дааҳаԥхьоит уи ашәа аранжировка азыҳәаны. Ҳнапы рзеинаҳҟьап аҟазауаа. Сара абарҭ аҷкәынцәа Ҳагаа схәыҷы аахижьҭеи издыруеит, избанзар Гәдоуҭа сахьынхоз ҳаигәылацәан. Есымша ашәшьыра ҳаҵатәаны дара ашәақәа ҳзырҳәон, убысҟангьы агәылацәа зегьы еибырҳәон, арҭ акрылҵоит ҳәа аҷкәынцәа. Сара, уажә ҳара иаҳҳәараны иҟоу зегьы иҳәеит. Ҽаанбзиала ҳажәлар зегьы. Егьирахь иазгәасҭарц исҭаху, абри апроект Голос ҳанахәаԥшуаз, шаҟа, заҟа изыԥсоуи атитрқәа рҿы рыхьӡқәа ахьану, Абхазиа Гәдоуҭа ҳәа иахьаныз, убри даара сара сгәы шьҭнахит, иҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит арҭ аҷкәынцәа, аманшәалара рыцзааит. Ҽаанбзиала зегьы. Азин сышәҭозар, саргьы жәақәак сҳәап, иахьа асцена сзықәымҵеит усгьы. Хәлыбзиа, аҩызцәа, исҳәар исҭаху иааркьаҿны, абри ашәа, Резо Чачхалиа иашәа, ҿыц аԥсы ахаҳҵеит, абри Амра Рекордс акоманда зегьы ҳҩызцәа, аишьцәа Хагааи ҳареи, раԥхьаӡа астудиа анааҳартыз абри ашәа убра еиҭаҳаҩызоуп, зегьы аинструментқәа, зегьы сҩызцәа амузыкантцәа идырҳәазоуп, бжьыцқьала абас иҭаҩны абри ашәа аԥсы ахаҳҵеит, азыӡырҩцәагьы ирыдыркылеит, убри даара ҳгәы иахәеит, иҭабуп. Шәара арԥарцәа зны-зынла, исҳәо уаҳауа? Саҳауеит, исаҳауеит. Абри шәара арԥарцәа зны-зынла аихаӡрыжә шәаҩызоуп. Нас ишԥа, даҽакала ҟалашьа амоума? Уи цәгьоума ус ҳаҟазар? Сара сахьаҿу абзиабараҿоуп. Иааҟәымҵит убри аха абзиабара. Бара, Ҳамида, нас, ишԥа, даҽакала ҟалашьа амам, аҭыԥҳа аԥырӷы даҽҳәаҵаны дырштәуп, дыӡрыжәтәуп, дкәатәуп, дыхтәуп, иахьатәи аԥсуа иԥсҭазаара дазыҟоуҵарц азы ужьизароуп. Дида, шаҟа ужьы фагозеи! Убас уҟазароуп иахьатәи ҳаԥсҭазаара уаманшәалара азыҳәан. Убзианы ужьизароуп, умахәҿыӷәӷәазароуп, убысҟаноуп аԥсуа иԥсҭазаара наԥуҵо. Асцена ҳақәҵар еиӷьуп, ашәахь ҳаиасып, шәылԥыл Илона Гарцкиа, иуҳәақәо сгәаԥхом иахьа. Ҳалԥылап нас Илона Гарцкиа! сызгаӡом, урҭ рыбжьы саҳаӡом, акагьы баша сықәлам-сцоит, иахьеиԥш сгәалашәоит иангоз, уа убжьы схала сныжьны уанцоз. Адунеи анлашьцахоз, сгәыӷрақәа зегь анагоз, сангәырҩоз. Аха уи зҭахыда, иудырп сышбауа, уи са исхашҭуам ихаҵа иҳаԥсит. Баша аамҭа бзиа, уара уда амшқәа цозар, амрагьы шыԥхарц иԥхозар, нас иуазхи шьҭа уаҳа? Уара уда сгәы шәаҳәозар, ашәҭқәа рыԥсара сдырбоит, аха иуцыз уара сгәыбылра. Иахьеиԥш исгәалашәоит иангоз, са сыбжьы суҳәон уа, ҽа хәыҷӡак ҳаԥшып ҳәа. Иубоит ишыҟалаз аамҭа, са сышҟа уаауеит, аха мап, исгәалашәоит адунеи анлашьцахоз, сгәыӷрақәа зегь аныбгоз, сангәырҩоз. Аха уи зҭахыда, иудыруеит сышбауа, уи са исхашҭуам ихаҵа иҳаԥсит. Баша аамҭа бзиа, уара уда амшқәа цозар, амрагьы шыԥхарц иԥхозар, нас иуазхи шьҭа уаҳа? Уара уда сгәы шәаҳәозар, ашәҭқәа рыԥсара сдырбоит, аха иуцыз уара сгәыбылра. Уара уда амшқәа цозар, амрагьы шыԥхарц иԥхозар, нас иуазхи шьҭа уаҳа? Уара уда сгәы шәаҳәозар, ашәҭқәа рыԥсара сдырбоит, аха иуцыз уара. Уара уда амшқәа цозар, амрагьы шыԥхарц иԥхозар, нас иуазхи шьҭа уаҳа? Уара уда сгәы шәаҳәозар, ашәҭқәа рыԥсара сдырбоит, аха иуцыз уара сгәыбылра. Бзиа избо сыԥсадгьыл Аԥсны. Ажәлар зегьы, Аԥсуа радио шәыдысныҳәалоит ашықәс ҿыц. Иаҳзаанагааит ақәҿиара бзиақәа, анасыԥ, ҽаанбзиала. Абри амшын ацәқәырԥан ду шәҭамлан ҳәа шәынтә ирҳәахьеит, аха дара ртәы ҟарҵоит зегьы. Абзиабара ацәқәырԥа уанахәлабло, уи бзиами, иабаԥырхаго? Гәдиса Смыр абзиабара ацәқәырԥа ицәагаз аҭыԥҳа леиқәырхара даҿуп шықәсыла. Амцхә бҽабымҭалан баргьы уи. Илшо аабап, Гәдиса, са стәы уаҟәыҵ. Даҳаԥхьап Гәдиса Смыр асценахь. Гәдиса Смыр изы ашәаҳәара азанааҭ караоке иабзоурахеит. Ҩышықәса раԥхьа далгеит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭа аестрадатә ҟәша. Иахьа ашәа ациҳәаҩыс дшаԥсацыз Гәдоуҭатәи авокал-инструменталтә ансамбль Риҵа, убасгьы аҿартә фольклортә ансамбль Ахьышьҭра ахор далоуп. Бысхыԥшыло, баԥхьа са сгылоуп, ҳаиԥырҵуеит нагӡаӡа шьҭа. Сгәы иамоу ахәрақәа ӷьашьагьы рымам, аамҭагьы иазыркуам. Издыруеит ибасымҳәаз шырацәоу даара, иамоу ҵакыс уи шьҭа саныжьны. Бцоит бара хара. Ацәқәырԥа, бама, бама ицоит, сгәаҵа итәоу схаҵаҿы изызго, издыруада сажәа баҳа? Сгәыӷрақәа исымоу аԥхақәа ирысҭоит, ибдыруеи инаӡа? Аха лашьцарак сыҵахеит иахьа, ба быда илашом, издыруеи, бхынҳәуеит бара са сахь. Ацәқәырԥа бама, бама иӡоит, сгәаҵа иҭоу наӡаӡа са исзаанхоит, санхоит, ба быда сбылуа. Ацәқәырԥа ицоит хынҳәышьак амам. Ацәқәырԥа бама, бама ицоит, сгәаҵа иҭоу наӡаӡа са исзаанхоит, санхоит, ба быда сбылуа. Ацәқәырԥа ицоит хынҳәышьак амам. Ацәқәырԥа ицоит хынҳәышьак амам. Иҭабуп, Гәдиса, умыццакын, уажәы аҳамҭа хада уанашьахоит. Уи азы асценахь дааҳаԥхьоит агәыҳалалратә фонд «Ашана» ахаҭарнак Мактина Џьынџьал-ԥҳа. Убасгьы ашәа «Ацәқәырԥа» ажәақәа равтор Мадина Лакоба адиплом ланашьаразы асценахь ҳлыҳәоит. Анапы рзеинаҳҟьап арҿиаратә еилазаара. Шәыԥхамшьан, анашьара мҩаԥыжәгала. Хәылбзиақәа зегьы, Гәдиса, иудысныҳәалоит иахьа иуанашьоу аԥхьахә, иузеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа ухатә ԥсҭазаараҿы, насгьы урҿиаратә амҩаҿы. Ҭабуп идуӡӡаны ҳәа расҳәоит ари аҩыза ахәылԥ еиҿызкааз иахьа Аԥсуа радио, насгьы хаҭала Сусана Саӡԥҳа. Сара сгәы иаанагоит, ари аҩыза апроектқәа даара акры рыҵаркуеит аԥсуа бызшәеи аԥсуа ашәеи аӡыргаразы. Ҭабуп идуӡӡаны аԥхьара ахьсышәҭаз, ҽаанбзиала зегьы. Ҭабуп. Ҳаҭыр зқәу аԥсуа жәлар, Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо иқәынхо зегьы, ишәыдысныҳәалоит ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, аизҳазыӷьара, шәус аҵкыс шәымч еиҳахааит. Инаскьаҳго ашықәс аасҭа, ҳазҭало ашықәс акырӡа еихаахааит, иԥшӡахааит, игәыҟаҵагахааит, ишәыцзааит аманшәалара, абзиабара, аҭынчра, ҽаанԥшӡала, ҽаанбзиала. Раԥхьа инаргыланы иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аԥсуа радио иахьаԥырҵаз абас еиԥш иҟоу апроект. Раԥхьа ирзеиӷьасшьоит иҵегьы аԥсуа ашәақәа иаҳа еиҳаны иӡырыргарц, ашәаҳәа иузеиӷьасшьоит уаԥхьа ақәҿиара дуқәа. Мадина, иҭабуп. Аԥсны жәлар, иааиуа ашықәс ҿыц ҽаанбзиала. Адунеи еибаркны измоу ҳәа иудыруеи, Адгәыр? Ҳамида, убри убас ицәгьоума? Амчи амали змоу ироуми иахьа адунеи амаа зку? Уи аасҭа иӷәӷәоу даҽа мчык ыҟоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Угәы иаанагозар, иҟаҵәҟьоуп, ус акәзар. Иагьыҟоуп, иагьабоит, иагьаҳауеит. Асценахь дааҳаԥхьап наҟ анаҩстәи ашәаҳәаҩ, иакәым ҽак ҳамхаҳәаанӡа. Бзиоуп, асценахь дааҳаԥхьоит Алиас Кәарацхелиа. Шәеиԥыл ашәаҳәаҩ қәыԥш! Алиас Кәарацхелиа ԥшьышықәса ракәын ихыҵуаз, Гәдоуҭатәи афилармониаҿы зҽаԥсазтәыз аҳәынҭқарратә хортә ансамбль Риҵа имҩаԥнагоз аконцерт «Ашәа Мамзышьха» ала ианааиртыз. Анаҩс дрылахәхахьан аконкурсқәа «Аҿар рыбжьы», «Кавказ ахьтә бжьы», «Бон Ами», убасгьы «Аԥсны Стар» ахԥатәи асезон. Иԥыруа аҳәыҳәқәа идәықәыз, ажәҩан ахь изымԥыруа ихуп. Сыԥшааит уа адәы сшықәыз, избоит быԥсҭазаараҿ смыцхәу. Ақьаад еиԥш банысхыр схәыцра, ахьагьы исзааиуа саиааит. Исхашҭхьаз ажәа аиԥырҵра, ахаан исхамышҭуа исзааит. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Бысхашҭырц сыҩноуп суада, бхаҿсахьа схашҭыр сҭахуп. Сзуаргьы сыбжьы заҳауада, избоит быԥсҭазаара смыцхәу. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Ишеиԥырҵуа амреи ажәҩани, ишеиԥырҵуа бзиа еибабаз, ишеиԥырҵуа аӷбеи амшыни, ҳаргьы ҳаиԥырҵуеит убас. Ҭабуп. Лыҵкы сымыхәеит иахьа. Ԥсоунӡа инаӡоит умҳәоз. Уажәы ашәаҳәаҩ дызиааиз аҳамҭа хада ианашьаразы асценахь дааирц ҳлыҳәоит акультура аминистрра аҟазара аҟәша аиҳабы Кама Начхебиаԥҳа. Иара убас, ишәаҳаз ашәа ажәақәа равтор иахьа Аԥсны дыҟаӡам, Москва аҵара иҵоит, Абзагә Аҟылхьба. Ашәа автор амузыка аганахьала иаразнак асценахь дааиуеит, ихьӡ ҳамҳәаргьы, Анри Гәымба идикылоит аҳамҭа. Бзиақәа зегьы, ишәыдысныҳәалоит иахьа ишәоуз аԥхьахәқәа, шәырҿиаратә ус аҿы ишәзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа, насгьы абри апроект, Аԥсуа радио «Сара сашәа» еиҿызкааз зегьы иҭабуп ҳәа расҳәоит. Ҽаанбзиала шәнеиааит зегьы. Раԥхьаӡа инаргыланы ҭабуп ҳәа иасҳәар сҭахуп ашәа ззызҩыз, ашәа автор Анри Гәымба. ибзоуралоуп акы Аԥсны азҵаараҿгьы сшалахәыз, ашәагьы сҵеит, нас абри апроект аҿы иалахәны аиааира згеит. Убри ашьҭахь иааиуа ашықәс ҿыц зегьы шәыдысныҳәалар сҭахуп, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, ахәмарра, аччара, еиусу 2016-тәи ашықәс ацәгьарақәа зегьы аман иааиуа 2017-тәи ашықәс абзиарақәа ҳзаанагеит, амч бзианы иаҳзааит ҳәа, шәызегь шәхы азышәкуа Анцәа иҵар, Анцәа шәиныҳәааит, Аԥсны ан икәныҳәазар. Ҳамида, иҳаҩсуа ашықәс, амаамын ашықәс иалабгеи, насгьы иааиран иҟоу арбаӷь быбзыҳәаны шԥаҟаларишь? Уара ухы иалуршаз ауп иуԥыло, арбаӷь мацара иалшари, Адгәыр? Ибҳәо сақәшаҳаҭуп, иашоуп, арбаӷь иалшар иарцын аныҟам. Иахьакәым усцәагеит, уаҟәыҵ. Ара сыҟоуп, џьаргьы сымцаӡеит, саабыдшәар ҟалаӡахуам. Избан сыздыруам, аха анаҩстәи ашәа бгәаласыршәар иаҳа еиӷьуп, иахьа агәхашҭрақәа сымоуп ҳәа бҳәо саҳахьеит. Зынӡа схы ҭыԥшшам, исгәалашәоит. Анзор Адлеиба, Кәафҭа шкәакәа. Лара илҳәеит зегьы шахәҭаз, иҭабуп. Уо, бара уа инеиуа кәафҭа шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кәафҭа шкәакәа зшәу. Сымш боума сзыргәаҭеиуа, мамзар даҽаӡәу? Арахь бааԥши, зыхцәы қамыз исҳәо абырҳам. Уо, уараидараида, уо, сараидара. Уо, уаридара, уо, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кәафҭа шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кәафҭа шкәакәа зшәу. Зыҽны бызбаз аҽны инаркны сазкуам адунеи. Ашәҭқәа срасаан ихырԥаԥеит, аӡә сыцуа иԥрит. Уо, уараидараида, уо, сараидара. Уо, уаридара, уо, сараидара. Уо, бара уа инеиуа кәафҭа шкәакәа зшәу. Уо, бара уа инеиуа кәафҭа шкәакәа зшәу. Бара бакәзар игәарымҭоз исҳәо абырҳам. Аԥсҭазаараҿ ҳамҩалацәаз сыхаара ҭыԥҳам. Уо, уараидараида, уо, сараидара. Уо, уаридара, уо, сараидара. Уо, уараидараида, уо, сараидара. Уо, уаридара, уо, сараидара. Уо, уараидараида, уо, сараидара. Уо, уаридара, уо, сараидара. Иҭабуп даараӡа. Иҭабуп даараӡа. Сахьынаԥшуа шәрацәоуп. Гәаҳәарала ашәа шәзаҳҳәоит, ҽаанбзиала шәнеиааит, абзиара шәымаз ҩаԥхьа аиқәшәараанӡа. Ишәыдысныҳәалоит зегьы ҳазҭало ашықәс ҿыц, ишәзеиӷьасшьоит агәабзиара, агәамч, Анцәа дышәхылаԥшаат, ҽаанбзиала шәнеиааит. Ҳамида, уахатәи ҳконцерт иалагӡаны иалкааны лкаак ҟасҵеит. Иарбану? Концертк иалагӡаны арекордқәа рышәҟәқәа ирнаҳҵаша, зегь реиҳа адипломқәа зауз ҳәа Аԥсны аӡә дҳамоуп, уахь ҳашьҭыргьы аиааира ҳгар ҟалап. Уи нас ҳаизыгьежьып, уи Анри иоуп, еилыскааит, зҵаарак сымоуп уара уахь. Абри аӡәы ӷәӷәала бзиа данубо угәы шԥаҟало? Исымҳәахьази, насгьы лымцашоура сымшәахьази? Даҽазнык ишьақәырӷәӷәахеит ҳәа сгәы иаанагоит, абзиабара, абзиабара ҳәа уаха бааҟәымҵит, иҟалаз сыздыруам. Ус еиԥш иҟоу сара даҽаӡәгьы дыздыруеит. Хатуна Ҭарԥҳа лашәа «Узбоит хара» уазыӡырҩи, убасҵәҟьа ухы убо уалагоит уаргьы. Ҳазыӡырҩып, нас, иҟало аабап уи амышьҭахь. Ҭабуп. Хатуна Ҭарԥҳа раԥхьатәи лашәа «Сдунеи ала бзиа» деицырбеит, азыӡырҩцәа гәаҳәарала ирыдыркылоит лырҿиара. Иахьа ашәаҳәаратә ҟазара анаҩсангь аҵара лҵоит Москва атеатралтә гәыларақәеи аныҳәақәеи режиссиор изанааҭ ала. Хышықәсоуп амузыкатә проект «Сара сашәаҿы» аиааира лгоижьҭеи. Ақалақь ду салсны сыццакны, сцоит зынӡа саҵәны, амзагьы сханы. Издыруазаргьы ҳшеиқәымшәо ҳара, аҵх еимдауа, снеиуеит сыԥшаауа. Есымша сыбналар сҭахуп, аха улаԥш сакуп, сахьынаԥшлак усыцуп. Узбоит уара ухараӡа, аца хьшәашәа уалхушәа, даҽа хәыцрак уалоушәа. Узбоит уара сааигәара, еиҭахгьы ажәҩан ҳалоушәа, аԥшалас иасуа ҳалоушәа, иԥхыӡуп шьҭа. Гәыӷрала ирыԥхуп са сразҟы, аамҭагьы ццакны, схьаақәа зегь агома наҟ. Есымша еишьҭаланы схәыцрақәа рҽеизыргоит са сгәаҿы, ирҭахуп урҭ наҟ усхадыршҭырц, аха узбоит уара ухараӡа, аца хьшәашәа уалхушәа, даҽа хәыцрак уалоушәа. Узбоит уара сааигәара, еиҭахгьы ажәҩан ҳалоушәа, аԥшалас иасуа ҳалоушәа, иԥхыӡуп шьҭа. Узбоит уара ухараӡа, аца хьшәашәа уалхушәа, даҽа хәыцрак уалоушәа. Узбоит уара сааигәара, еиҭахгьы ажәҩан ҳалоушәа, аԥшалас иасуа ҳалоушәа, иԥхыӡуп шьҭа. Иҭабуп, Хатуна, уажәы аҳамҭа хада абанашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит Аԥсны аекономика аминистр Адгәыр Арӡынба. Убасгьы адипломқәа риуразы уахык иалагӡаны арекорд шьақәзыргылаз, ихьӡ-ижәла аҳәара аҭахым ҳәа сгәы иаанагоит, Анри Гәымба. Машьына дукала даазар акәхап иахьа. Азин сышәҭозар, иажәақәак сҳәар сҭахуп. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу асасцәа, ҳаҭыр зқәу Аԥсны арадио, иахьатәи аконцерт даара иԥшӡоуп, даара иҳауп, ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп абри еиԥш иԥшӡоу аконцерт аиҿкаара азыҳәаны. Ашықәс ҿыц иааиуа иналаркны ишәзеиӷьасшьар сҭахуп агәабзиара, агәамч, аекономика аминистр аганахь лымкаала амал рацәангьы ишәзеиӷьасшьар сҭахуп. Ҽаанбзиала шәнеиааит, Анцәа шәиныҳәааит. Ҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит. Арекордқәа бзиоуп, аха иагьыԥхашьарахьеит сцо саауа, иҭабуп идуӡӡан сҳәар сҭахуп. Абри апроект еиҿызкааз Аԥсуа радио Сусана Сацԥҳа раԥхьаӡа днаргыланы, аимадара Аҟәафон, насгьы азыӡырҩцәа, абыжьқәа аазышьҭуа, ашәақәа алызхуа, иҭабуп, ҽаанбзиала. Иҭабуп Анри Гәымба ашәа иахьысзыҩыз, ҽаанбзиала унеиааит, Анри, иҭабуп Аԥсуа радио, ҽаанбзиала. Ҳамида, зҵаарак сымоуп. Иарбану иумҳәо? Абри аурыс естрада аԥшӡа злымҳау здыруеит. Уаҟа ибдыруада ҩыџьа аиҳәшьцәа дуетла ашәа еицызҳәо? Уара узҵаара мариоуп, иаҳҳәап, аиҳәшьцәа Толмачеваа, Зайцеваа. Уи еилкаауп аурыс естрадаҿы, аха ҳара иҳамоу ҳазааҭгылар иаҳа еиӷьуп, Зайцева-Маицева ҳарҟәаҵны, аԥсуа естрада аҟны зхатә ҭыԥ аанызкыло адует, аиҳәшьцәа Берзениа ԥҳацәа ҳарԥылап. Аиҳәшьцәа Берзениа рвокал дунеи амузыкатә жанрқәа, аблиуз, аџьаз, жәлар рашәақәа уҳәа рынагӡарала азыӡырҩцәа бзиа еицырбахьеит. Иалгахьеит Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи Санкт-Петербургтәи аҳәынҭқарратә культуратә институти. Афестиваль Аҟәа 2000 шықәсаҿы актәи апремиа илауреатцәахахьеит. Аҿар рыбжьы аконкурс аҿы ахԥатәи апремиа иаԥсахахьан. Раԥхьаӡа акәны «Сара сашәаҿы» иаиааит. Исҭахуп, аҩызцәа, абарҭ шәыгәҭаны, ацыԥхьқәа хаддыла са сацәыццакны, сҩагылан ишәасҳәарц убас ажәаны. Ҽаанбзиала, аҩызцәа, зегь ҳаибганы. Ҽаанбзиала, аԥҳәыс, аиааира ганы, зыҩныҟа ихынҳәыз аԥхьахә ганы, ианышәкыла адоуҳа зегь ҳаибганы. Ҽаанбзиала, аҩызцәа, есоугьаны. Ақьафи гәамчи рыла зегь ҳаиқәшәаны, хьаба ҳамамкәа зегь ҳаиманы, ҳаԥсадгьыл азыҳәа кыр ҳаԥсаны. Ҳаинеларц, аҩызцәа, есожәаны. Ҽаанбзиала, арԥыс, аиааира ганы, зыҩныҟа ихынҳәыз аԥхьахә ганы, ианышәкыла адоуҳа зегь ҳаибганы. Ҽаанбзиала, аҩызцәа, есоугьаны. Ҽаанбзиала, арԥыс, аиааира ганы. Уажәы аиҳәшьцәа раԥхьатәи рҳамҭа ранашьаразы асценахь дааҳаԥхьоит аҳәынҭқарратә абызшәатә политиказы Аԥсны аҳәынҭқарратә еилакы ахантәаҩы Нырбеи Ламиа. Ҳаҭыр зқәу Аԥсны Ахада, ҳаҭыр зқәу Аԥсны аиҳабыра, иахьатәи агәырӷьаратә хәылбазахьы имҩахыҵыз зегьы, ҽаанбзиала шәнеиааит. Иахьа исымоу аҭагылазаашьа схы иархәаны Аԥсны жәлар ирыдысныҳәалар сҭахуп. Ҳазҭало ашықәс, 2017-тәи ашықәс, ирзаанагаат агәырӷьара, аизҳара, аилибакаара. Зегьы шәыҩнаҭақәа рҿы аԥсуа шәа хааӡа игалааит, ҽаанбзиала шәнеиааит. Апроект «Сара сашәа» даараӡа азыӡырҩцәа рацәаҩны иамоуп. Саргьы хаҭала убрахь салоуп. Ҭабуп ҳәа ласҳәар сҭахуп Сусана Саӡԥҳа, ҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп Аквафон анапхгара. Ҭабуп ҳәа шәасҳәар сҭахуп иахьа ашәа назыгӡоз аиҳәшьцәа Фридеи Гәындеи Берзениаԥҳацәа. Ишәзеиӷьасшьоит анасыԥ лаша, шәнапы злаку аусқәа рҿы аихьӡара бзиақәа. Даҽазныкгьы ҽаанбзиала шәнеиааит, абзиара шәықәзааит. Агәабзиара, агәамч, аманшәалара, шәызҿу дасу шәусқәа шәрықәманшәалахааит. Ҳабжьы заҳауа зегьы гәык-ԥсыкала ишәыдаҳныҳәалоит иааиран иҟоу ашықәс ҿыц. Аманшәалара. Зегьы рҿы аманшәалара. Агәабзиара, ажәҩан цқьа, ари аҩыза апроект ахьалаҳархәыз даара ибзиоуп, ирацәахааит Аԥсны аԥсуа ашәа, аԥсуа ажәа. Иҭабуп ҳәа сҳәарц сҭахуп зегь реиҵкыс абжьқәа ахьҳауз, даараӡа иҭабуп ҳәа раҳәара ҳҭахуп. Иҭабуп даараӡа. Ҽаанбзиала. Аҩызцәа, сҳәар сҩашьом ҳәа сгәы иаанагоит, абар уажәшьҭа хышықәсоуп ари апроект ӷәӷәаны ԥхьаҟа ицоижьҭеи, убри аҟынтәи шәгәаҿы ԥхарак анҳажьзар, уи ҳа ҳзыҳәан ихьӡароуп ҳәа иҳаԥхьаӡоит уахатәи аконцерт аҟынгьы. Адгәыр, иара убас уи игәахәароуп ҳәа сгәы иаанагоит апроект «Сара сашәа» аиҿкааҩ лзыҳәангьы. Иашан иазгәабҭеит, Ҳамида. Уи аныбҳәа, асценахь лааԥхьара иаамҭоуп ҳәа сгәы иаанагоит Аԥсуа радио адиректор, амузыкатә проект «Сара сашәа» автор Сусана Саӡԥҳа. Напы лзеинаҳҟьап зегьы иӷәӷәаӡаны. Ҳаҭыр зқәу ҳасасцәа, хәылбзиақәа ҳәа шәасҳәоит зегь раԥхьаӡа иргыланы, уахатәи ҳныҳәа иалахәу аамҭа ԥшааны, ҳахәылԥазы иахәаԥшырц иаҳзааиз атәыла ахада Рауль Џьумка-иԥа, шәбара ҳаигәырӷьоит. Зегь раԥхьаӡа иргыланы, ҳара абри апроект анаԥшьаҳгоз, хықәкыс иҳамаз ҳхатәы бызшәа, ҳаԥсуа бызшәа аҿиара, аизырҳара ауп. Иахьынӡаҳалшо сыздыруам, аха иахьынӡаҳалшо ала ҳҽазаҳшәоит ҳаԥсуа естрада аӡыргара. Ҳара иаҳҭахуп Аԥсуа радио аҿы игаларц аԥсуа бызшәала, аԥсуа бызшәа хаала ашәақәа. Иқәилааит ҳаԥсынра, еснагь аҭынчра ыҟазааит. Ҳара ҳапроект аҿы, иара убасгьы ҳбызшәа анаҩсангьы иаҳҭахуп иҿыцу ашәаҳәаҩцәа, аҿарацәа аҵагыларц абри апроект. Ҳақәгәыӷуеит аԥхьаҟа иааиуа ашықәс азы агәацԥыҳәара рнаҭап ҳәа ҳара ҳазҿу аус. Зегьы ишәзеиӷьасшьоит ҳазҭало ашықәс абзиарақәа рацәаӡаны ишәзаанагарц. Хымԥада, араҟа исымҳәар иашахом ари апроект адгылара азҭаз, зегь раԥхьаӡа иақәҿызҭыз ҳапроект амобилтә еимадара Аҟәафон аусзуҩцәа, анапхгара иҭабуп идуӡӡаны. Абас еиԥш ала иахьа ҳажәлар маҷк иадымхаргьы иҳаргәырӷьартә еиԥш, ргәалаҟазаара шьҭаҳхыртә еиԥш аныҳәа ахьаԥаҳҵо. Шәара шәыбзоурала. Иара убасгьы. Иара убасгьы иахьатәи ҳконцерт амҩаԥгараҿы ацхыраара ҳазҭаз, иҳавагылаз зегьы иҭабуп ҳәа шәасҳәоит, шәаԥхьаҟа шәыԥсҭазаараҿы аманшәаларақәа рацәаӡаны ишәзыԥшызааит. Ҳартистцәа, ҿарацәа еиҵагылоу, иахьа еицырдыруа зегьы ирзеиӷьаҳшьап аԥхьаҟа иҿыцу ашәақәа. Амузыкаԥҵаҩцәа ракәзар, иаҳзаԥырҵалааит ашәа ԥшӡақәа, ашәа хаа. Ҽаанбзиала, даҽазныкгьы шәгәырӷьа шәнеилааит. Ҭабуп, ҽаанбзиала шәнеиааит. Иҭабуп ҳәа шәаҳҳәоит, ҽаанбзиала, ҽааныԥшӡала шәнеиааит. Шәашәзахь гәырӷьахәла хеиԥхеилааит, шәмыццакын, уажәы ишаԥу еиԥш, Аԥсуа радио апроект «Сара сашәа» хазы иаԥҵоу агимн. Убри ала ихаркәшоит аконцерт.